Más Olivo, arriba. Gol de Jaén Paraíso Interior. Carlos Sala. Gol del Club Atlético Osasuna Magno, dorsal número 2, Gerardi. Vamos arriba, Olivo, esas palmas apretando. Vamos, palmas, Olivo, palmas. Gol de Jaén Paraíso Interior. Número 6, Dani. Final del partido.